Bastante toro artificial. ¿Qué haremos, pues? Dice, cuando oscurezca de acá ya pueden ser prendiendo ya. ¿De dónde? De acá, a la plaza. De Valentín, mejor salimos quemando. Ah, también. ¿Ah? Mejor de Valentín salimos quemando. Ya, Ah, hay bastante. ya, ya, sí, ahí. Ahí va a Como sobrar. 10, sí. Va a sobrar. Inés, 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 Inés.